bite nkunda abagabo ko mbona wijimye. Ntacyo mbaza mutware rwose ibintu byakomeye. Ibintu bimeze nabi rwose. Niki se cyabaye? Ye? Igira hino mbwira. Abantu bari jujuta ngo niwe ugiye kubisha inzara rwose. Imfashanyo y'ibiribwa twohererejwe ntabwo yashoboye kubakwira. Imfashanyo nayisaranganije neza. Ariko abaturage ntibishimiye marenza munsi. Ngo barashaka imvura. Arashaka iki se kandi? Bakubwiye ngo iki? Uri umugabo wanga umugayo. Berwa n'intebe yabukunze. Kundi berwe n'ingabo. Ariko kurishyana mu gihugu. Sobanurira. Abavugi bararengana. Abapfumu baragoye kwishyano ryabujije imvura kugwa ryaguye iwawe. Ngo ishyano ki? Ohera wera. Yarenze ku itegeko ry'abari b'u Rwanda atwaye inda. Mana y'u Rwanda ibi bintu ndabigirane. Ngukora igikwiye. Iwawe ubutware bawemeweho ubutware. Wewe ntabwo na kirimbi. Ijuru riravubura imvura. Igikwiye ni ikihe? Kwihekura cyangwa guhara intebe yabukunze? Wari umwana ntakiri umwana muci. Urabutandukanye nawe. Irikomeye mu mategeko agenga abavyeyi nuko byayishyana ryose. Ariko uri umutware. Tanga urugero rwiza. Ukunzi wose niwe ureba. Ntubyibagirwe. Ni nonse ishyano nabyaye urugero ruturwo n'uruhi. Urugero rw'abatware. Utaretse kuburwa ababyeyi. Ohera wera rwose nta kindi gisigaye. Nkundabaga uri icyegera cyanjye. Takumva. Aho kohera wera nzakwihera bukunzi. Bizavuga yuko mbanza mihigo yanze ubutware abuguranye rwose umwana w'ikiguriki. Ntubishuka. Ariko nkuburagira ngo ngirene. Icyaha kirahari. Kirazwi. Kibangamiye imbaga nyamwinshi. Fata icyemezo gikwiye mbanza mihigo. Icyambere mu cyemezo gikwiye nuko utongera kunsakurisa. Wumvise? Windakarira nakugiraga inama. Nta nama yawe nkeneye. Bugiye ndashaka kwiherera. Niba urakajwe n'inama ngo haye ndagiye databuja. Ngaho genda. Ngwe. Nkora iki? Ndeka iki? Nohera wera. Nihekure koko. Ndengera wera se nanjye ubutware. Wera ni imfubyi. Wera udakunzwe. Aho ntiyatezwe umutego. Aho koko yaracumuye. Yewe wera ratinze ngomba kubimenya ariko. Usirinde kandi. Niko unindisa ndabuga bwarutse se? Nige waje rwose. Naje databuja. Nibikize? Ndagarutse. Induru ya rubanda yabaye ndende. Babwire mu kikuko ko bananiye. Ubabwire bihangane. Ndaza kwibonanira nabo. Ewe. Ndabona n'uweraje. Mubaze neza mbona icyo nsubiza rubanda. Wimpata gufata ibyemezo byihutiwe. Nubwo yaba yacumuye wera n'umwana wanjye. Ibyo byose abaturage barababaye. Kandi we bapfana. Ariko uzi ko ndi umutware cyangwa? Ndabizi mutware. Uzi ko ufite uburenganzira bwo guhana no kubabarira? Simbihakana. Ndafata icyemezo ushaka rero. Aho kuvuruza mutware. Wera. Karama. Igira hino. Mama aranyohereje ngo mbasobanurire ibyambaye. Nibyo koko nkuko yabimbwiye? Nibyo rwose ntiyakubeshya. Rekera aho ari inkoreye. Fata icyemezo gikwiye rero. Nta wundi mugabo ukeneye. Hari ikindi? Ndagira ngo mbabwire uko Cece icyo nashaka ndakimenye. Urampora iki dawe? Niki bakubwiye? Mva mu maso wakigokiwe. Nacumuye iki se dawe? Wansobanuriye. Nkubo rwose umutware wo mu nkora azabyumva agire ngo iki. Uzamubwire ko mwari umwana wawe yahindutse umwanda akamujugunyana n'isaro kundi. Nkundabaga. Sinjya nkunda ko bankomeretsa. Mbwira icyo biyemeje mbona icyo nsubiza abaturage. Genda ubabwire ko kuwera yoherwa ku mugoroba mu mugezi wa Ruguru. Oya. Hinga nze mbaze nje kwibonanira nabo. Nibyo byiza ngwino wiyemere rwose utagira ngo namazina. Bariye karungu rwose. Barumviye. Ngwe. Eko njye kuko ngwera wanje ko. Nigitangaza. Mana y'u Rwanda ndazira iki kigiye gutuma noherwa mu ruzi. Ndazira ko nkunda kwibuka se. Ko ntanda y'indaro natwaye. Ko ataringe cyane ryabujije imvura kugwa. Niki nacumuye kigiye gutuma namburwa ubugingo bwanjye nkiri mutoya. Use kwibuka wari hehe? Yapfuye, yahunze se.
ndamubuze ngo mubwire ko nziza urukundo rudashoboka ruri hagati yanjye nawe, ariko sinzi ngize Imana araje, ariko nta gihe cyo kuganira, data yarakaye. Kwibuka we, hunga simpunga nitabye databuja ngo nshaka byihutiwe. Hunga, data aragushakira kukwica. Ndabizi ko sintinya urupfu. Kiza ubugingo bwawe, hunga umujinya wa data. Naberaho iki? Nahazabaho nte? U Rwanda ni rugari, ntuzabura undi mwari ukwibagiza Uwera. Bantekerezaho bidashoboka. Ntimera ko nkunda wenyine, reka mve mbigugaragarize. Urihambira kuwahebwe, ufite ubwenge? Uwera sindaguheba, wintera agahinda. Mpeba natanzwe, ngiye gutabwa muri Rubyiro. Cyavuzwe nande? Data aracyashidikanya, abaturage barabishaka, nkunda abagabo barabimuhata. Niba ibyo ndiye Karunguriro, urakora iki kugira ngo nkize? Nintagukiza mva wenyine. Urabigenza ute? Ndabikubwiye, nimba urupfuye ndatangatanga abakohera ndamarira mu ruzi. Ntubigerageze, reka nipfire, ntacyo mfana nawe. Uranzi? Ndakuzi, witwa Kwibuka. Ibuka rero, nakubwiye ko mfite ubutumwa bwo gukiza umuntu nza atanzi, ariko njye nkamuzi. Sobanurira. Ntacyo gusobanurira, urabeho ndagiye. Nta kindi. Babyiboneye mutware, abaturage barabaye rwose bakeneye imvura. None nkora iki? Oherera Uwera nta wundi muti. Sinohera Uwera, nafashe ikindi cyemezo. Urabigenza ute? Niba Uwera yarushije imvura kugwa, ndica Kwibuka mpungisha Uwera. Iyo yabaye imvura ikagwa byaba ari byiza nabyo. Muhamagaza abapfumu babishoboye, mubabaze mu igisubizo vuba. Ngiye kubareba. Buretse wumve, nisubiyeho buretse. Ufashe ikindi cyemezo se? Mfashe ikindi cyemezo. Kwibuka ni umugaragu wanjye, kandi namukundaga, nawe ndashaka kumubabarira. Ari Uwera ari na Kwibuka, bombi bari mu maboko yawe. Kora icyo ushaka ari kurengera Rwanda, ameze nabi. Namenye urukundo rw'Uwera na Kwibuka, ngiye kubashyingira mbohereza ubunyabungu. Sigaho databuja, reka kwigayisha. Sigaho rwose gukingira umugaragu. Washye. Ari ukwica umwana wawe cyangwa kumushyingira umugaragu, wahitamo iki? Kumukingira bingayisha, ntuca bikamesha agaciro. Wahitamo kumucegera. None icyo Rwanda rushaka si imvura? Nta kindi. Iramutse iguye ntabuze imbabazi, byakubabaza? Databuja ariko urahigimye. Ngira icyo utekereza. Agaciro kawe kaba kaguye. Agaciro si uguhana wihanukiriye. Agaciro ni kugira imbabazi yari ngombwa. Yumvikana. Ngaho genda ureba abapfumu, babaze insusi, babaze urugimba, babaze inkoko, mu igisubizo bwangu. Ndagiye mutware, ndagakubwira. Eh.